Panahon yaon siya, sukop ang serbisyo na matean. Sobrang haba po ng aming mga supporter. Mabuhay! Team 1 Singapore! Ayan, napakarami ng aming mga nagsuporta sa amin ngayon sa motorcade namin mga idol. Iboto sa kapitan, inggaran, magkasarano, ipagapos, kabarangay. Iboto si kapitan, inggaran, kasutuyang barangay. Amo ang malakon kung ano na sa iyong pagservisyo. Iboto si kapitan, inggaran, kasutuyang barangay. Ano ang malakon kung ano na sa iyong pagservisyo. Pagkaburon niyo kita. Sobrang haba mga Team 1 Sigamot. Maraming thank you sa lahat ng suporta sa aming career dito sa barangay namin Sigamot sa bayan ng Libana. Ayan po. Sobrang nakakatuwa ng puso. Marami nagsuporta sa amin ngayong motorcade. Kasi kapitan, inggaran, kasutuyang barangay. Ano mang panahon kung bago na sa iyong pagservisyo. Iboto si kapitan, inggaran, kasutuyang barangay. Ano mang panahon kung bago na para sa padago sa pag-uswag kan sa tuyang barangay. Radya para magkasarado sa pag-uswag kan sa tuyang barangay. Sarong pusog na lideran sa tuyang kaiba. Ano mang panahon yan siya, subok ang serbisyo na matean ka. Iyon na siya sa tuyang iboboto para sa barangay. Kapitan, iboto si kapitan, inggaran, kasarano, kita tapos, kabarangay. Iboto si kapitan, inggaran, kasatuyang barangay. Magandang panahon, prubado na sa iyong pagservisyo. Iboto si kapitan, inggaran, kasatuyang barangay. Ano mang panahon, prubado na sa iyong pagservisyo. Magkatara, magkasarado, Talikod man dito man. pag-uswag kan sa tuyang barangay. Karong pusog na pagkaburon ng kita, barangay Sigamot. Iboto pa ulit si Cap Edgar Inggaran sa tuyang barangay kapitan. Ayan ang aming kapitan namin. Napakasipat sa kapitan ng barangay Sigamot. Ayan siya. Maraming salamat sa lahat ng suporta sa Team 1 Sigamot. Mabuhay! Team 1 Sigamot! Kala ko may kausap. Uli na, sarong pusog na leader asin probado ang serbisyo. Iboto pa ulit si Cap Edgar Inggaran para sa padago sa pag-uswag kan sa tuyang barangay. Para magkasarado sa pag-uswag kan sa tuyang barangay. Sarong pusog na lideran sa tuyang kaiba. Ano bang panahon yaon siya? Yung aram ko lang pa rin mas double kita. Nagkuha ko ng report. Mas dakol kita. Nag-thousand. Mas dakol kita. Ayun.